Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etbaihi ecma'in ila yevmiddin. Ya Rab, kelamê xwe Kur'an-ı Kerim, xwendina wê, fehma wê, emelkirina pê, ji me Müslümana ra bikî nasîb. Ya Rabbi, hayata me Kur'anê, idameta hayata me Kur'anê bikî nasîb. Hatta dünyayê hebin û her ne huzûra te yî me razî bî ya Rabbi. Amin. Müslümana ji bela û musîbeta ji zalima muhafaza bikî. Xelqê me Kur'an-ı Kerim Sure-i Hadid ayeta 19 da ewa dibêje. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. الَّذ۪ينَ آمَنُوا Avlim diya düşünce. İsm mevsuli halk alemi desbekiriye û silê mevsulê îmana bi Xwedê û peygamberê Xweda xeberê silê mevsulê cümle ku merekebê ji ism û işaretê û demirul faslê û xeberê ism û failê ku muarrefê bi elif lama ye evana tamamilen tekîd û teqwiyene ji bo wan însanê başê ku ehlê îmana bi Xweda û bi Resûlê Xweda ne. الذين آمنوا بالله ورسله êk îman bi Xweda bi wehdaniyeta Xweda bi îman bi hakimiyeta qanûn û nîzamê Xweda îman bi peygamberê Xweda anîne tiştê ku ji Xweda ye heq e ê ku ne ji Xweda be muwafiqê emrê wî nebe batil e naket kadûnî ê ku biya we îman anîne ulaike ewana hum ê ku siddiqin ê ku rastin yaxud ê ku siddiqîna ne ewana nîkane ve şuhedâ û yanî ewana yanî ku xêra mukafata siddiq û yanî hum bimenzileti siddiqîne ve şuhedâî yani di dereca siddiq û şehîda dane Xwedê Teala mukafat dewan qencî di dawan wan berjor dibe digîne menzila siddiq û şuheda Xweda ji wan razî ye çimkî ewan îman bi Xweda û peygamberê Xweda û ji emrê Xweda re itaat kir. وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ والجم خالق خو بمنزلة صديق وشهيدنا لهم أجرهم جوان را مكافاتا إيمانا وان جوان رأي ذاتي تملي خلاصي إيمانه قد شرط كيوية تشتي كدبان نقيض جبو إيمان را نيكرنو نيقوتني أن هندك إنان جاوي نيكرني ونورهم ونور اوان جي جوان رايه ونور ايماني او جوان رايه لسر صراطي شخرا بيد مشن وكي برقا خاطف لشن صراطي ده بر جنة ده. والذين كفروا اوانكو كافرا العياذ بالله ايمانهم خدا پیغمبر خدا بقيامت تنيه يعني كفر شد باب راببه كفر بو كفر. Yani peygamber ki ya şeriat ki veya kanun ki ilahi kabul neke küfre. İb kafir buna ve kezzebu bi ayatina tekziba bu ayeti metkin. Saat işi bejin. Ondan sonra amel penayı kirini. Kanuni 1400 sal beri mi pe amel bikin. Avad bejin. Ulaike ashabul cehim. Awani kudure rahma xudane و بعيد نزيكي غضب خدانه اوانا خدي جهنمين جهنم مالوان آنه بري خريستيانا ما با جنت بفرات فروتن. Wekî ana jin kene pera difiroşin. Îca mêrikekî rabû cehnimiyê kirî îşê wan xerab kir. Yurîdu Xaliqê alemê îrade dike ennel mu'minîne billahî ve rusulihî ewanê ku îman bi Xweda û bi pêxemberê Xweda anîne hum ewana îndallah li cem Xaliqê alemê bi menzîleti siddiqîne ve şuheda bi menzîla siddîq û şehîde ne. Wehemilledîne ewana kî ne? Wehemilledî sebeqû île tesdîqî westuşhidû fî sebîlillahî. Ev sidîq û şuheda kî ne? Em dibin evana jî bi menzîla wan in. Ehlê îmanê bi Xwedê û bi Resûlê Xweda ew jî di menzîla sidîq û şuheda ne. Pekî ev sidîq û şuheda kî ne? Ellezîne sebeqû île tesdîq bi bal tesdîqa bi wehdaniyeta Xweda, bi rîsaleta pêxemberê Xweda, bi kîtabê Xweda tiştê ku îman pê lazim e. Westuşhidû fî sebîlîllah û di riya Xwedê de ji bo î'la qanûnê Xweda ne ji bo potik û çapût û erda ji bo î'la qanûnê Xweda bûne şehîd. Awana nika lehum ecruhum awana jî ellezîne amenû we amilu's-salîhatî bi menzîla sidîq û şehîdan e lehum ji wan re ye ecruhum we nûruhum. Kafata wan jî ji wan re ye, nûra îmanê jî ji wan re ye. Ev lehum ecruhum ve nûruhum mîslu ecrî siddiqîne na meselu ecrî siddiqîne ve şuhedaî meselu nûrî. Çawa? Te çawa xwend ana? Tuşhidû bisebîlillahî lehum ecrun ecrun ecruhum ve nûruhum. Ey mîslu ecrî siddiqîn ve şuhedayî ve mîslu nûrîhim. Kelam se eswa mudafê ya. Yani lehum ecruhum yani lehum mîslu ecrî siddiqîn ve şuheda ve mîslu nûrîhim jî. Tediye ez ona mev dibêje mevê mevê ya Rabbî tu mîsle sewabe ma qere'na we nûra ma telewna evana jî ne xêra şehîda bi xwe. Yani eynî wî nayne yani bi xwe weka wî bi xandî wî benzerî wî tê deng. Fein qulte keyfe yusewwa beynehum fil ecr ve la budde min et-tefawut. Yek jî îman û û ê nêka jî sidîq û şehîd e di riya Xwedê de canê xwe de. Û ê nika jî wisa sidîqekî wisa ye ku tu car ji bêemriya Xweda nake û fîre jî nade. Ji başiyê re museddiq e û ji xerabiyê re jî engel e û di riya Xwedê de jî canê xwe dide. Ewana çawa wekhev dibin? Fil ecrî wela budde min et-tefawutî qultu ez dibêjim evet, xebera te ye. El-mana, mana ayetî kerîme ev e, Ennallahe subhanehu ve teala yu'til mu'minîne ecrehum. Xweda mumina xêra wan a îmanê dide wan. Ve yudaîfuhum ecra wan qat dike lehum ji wan re bi fedlîhî bi kerema xwe xêra ehlî îmanê qat dike qat dike heta yusawî Ecruhum me'e edafî ecre ulaîke. Heta eşîd dibe xêra mumina digel qatkirina xêra wan de îcarê eşîd dibe bi çi ra? Ecre ulaîke bi ecra sidîq û şehîda ra. Ka beraberê bi wê derê de dibe. Ve yecûzu en yekûne em tiştî din jî karin bibêjin. Em ê we şuheda û em ê eta bi ser es-siddiqûne ve nekin, em ê eş-şuheda û bikin mubteda. Mubteda in, eş-şuheda û inda rabbihim lehum ecruhum inda inda lehum ecruhum. Weş-şuheda û hale kewnihim inda rabbihim lehum ecruhum. Bir deqe. Weş-şuhedâ'u inde rabbihim lehum ecru Bir deqe. Weş-şuhedâ'u mübteda ye lehum ecrum xeber ye. Weş-şuhedâ'u lehum ecrum. Weş-şuhedâ'u inde rabbihim lehum ecrum. Yani inde rabbihim dibe hal ez gulama. Şehîd li wan ra li cem Xaliq çi ji wan re heye ecrûhum ecra wan ji wan re heye mukafata wan ji wan re heye bikin xeberê şuheda wî. Ew ew lehum inde rabbihim dibe çi nabe ha. Êwe şuheda û hewlû kewnê wan şehîda jî ku inde rabbihim. Ha. Tamam. Tamam. We'lemû Xaliq dibêkî ennemel hayatud dunya le'ibun ve lehvun ve zînetun ve tefaxurun beynekum ve tekathurun fil emwali vel ewladi kemeseli geysin a'cebel kuffara nebatuhu sümme yehîcu feterahu musfarran sümme yekunu hutamen. I'lemû Xaliqê alemê dibêkî bizanin. Ey gelî ehlî îmanê, ey ku îbadê Xwedayê ku ji dinyayê hez dikin, bizanibin dinya ev e. Înnemel heyatû dunya yaşantiya dinyayê ev e. Le'îbun leystik e, oynecah e, we lehwun eğlence ye, we zînetun sûs e, yanî xwe pê mizeyyen dike, pê xweşî dike, kêf dike. We tefaxurun beynekum, îftîxar navbeyna we xwe bînayê min hene, ez filan derê ya tirmî min ya tirmê min filan derê hene û nizam çî min heye û çî min heye. We tekathurun û tekasura pirbûna ew dibê malê min pir e, ewladê min pir in, ew dibê min pir in, ew dibê min pir in, hevdû wisa li qarşî hevdû pê îftîxarê dikin. Şe Xaliqê alemê dibê ev dinya ku heyat û dinyayê ev e, le'b û lehw û zînet û tefaxur û tekasura mal e, ev ê heyata dinyayê kemeselî geysin wekî mesela baranekî ku bê li erdê ke û nebatê erdê şîn bike, a'cebel kuffare nebatuhu Nebatê wê tiştê ku bi wê baranê şîn dibe zira'a, ziraetçiya kafira yanî ewanê ku înkarcî ne. Ziraetçiya têxe ecêbê bibêje ku îsal mehsûlatê me çiqa baş e, çiqa faydelî ye, çiqa simbil girtiye, çiqa zebze me baş e, çiqa meywê me ewa ye, nefeqê me ewa ye wisa bi vê baranê tamamîlen Wisa tiştekî xweşik tê meydanê ku pê ecêb dimîne. Xulam, du mane ji kufarê re heye, hev diye neke nava hev, ji hev ayrî bike. Manekî ev e, manekî ev e. Yek jê a'cebel kuffare ziraetcî ye we yaxud a'cebel kuffare ewanê înkarcî ye. Ew mana ewil a înkarcî ye. Zemexşerî eva ku mana ziraetçî be dike bi mana qîle dibêje ha. Sime yehîcu. Ê çawa kafira dixe ecêbe zulam kafira. Lê acebel kufara nebatu nebatê vê geysê wan dixe ecêbê yanî jê ecêmayî dimînin kî ku baranekî de evqas bolixî di ziraet de di meywe û zebze û dar û filan û bêvan de pê ecêb dimînin yanî. Çawa mal û milkê dinyayê ku pir be, serwet pir be, arazî pir be, çandinî pir be, her tişt ku pir be bolix be û bol jî bi were, misilman be jî pê teecub dibînin ama ez misilmanekî teecubek pê bixirin nîne ye. Ez xulam. Ew ê ana ji xwe Zemexşerî bêje, mana ku eger kufar, kufar bi mana kafira be, Yanê dixe ecêbê wan, çawa eva nebatata Xwedayê Teala hêşîn dike û bol dike û bereket dike kê û carka dinê hişk dike, dike pûş, evana şaşqin dimînin jê re. Ew çaxê ecêb di wê der de ne mena pir begem dikin. Şaş dibin jê re, diheyîrin. A bi wê meneyê. Yala sebir bike, bira temam be ya. Bira biqede. Sümme yehîcu acebel kufare nebatu Sümme pey ku pê şîn dibe yehîcu ev ya evî ziraetê anika vî nebatê anika çawa dibe yehîcu hişk dibe feterahu tu dibînî ku ev nebatê anika misferren yanî belakî tê. Sermakî diyelim, eşq dike wî, heta û miserren dibînî ku eşq bûye zer bûye, heywan pêlê dike simbil negirtiye, heywan pêlê dike simme yekûnu hutamen dibe xurdê erdê yanî wan darkê çûçikê ku li ber bayê darnawisa dibe. A ji viya ra nika ra çawa dikin û vî hawayî vî halî dibînin ji viya nika ra teecibê dikin. Ve fîl axîretî ezabun şedîdun ve mexfîretun minallahi subhanehu ve teala. Di axiretê de jî ji vanê ku kafir in ji wan ra ezabekî şedîd heye û ew ê ku ehlê îmanê ne jî ji wan re mexfîretun minallahi ve ridwan, mexfîreta Xwedê û rîdaa Xwedê ji wan re heye. Ve mel heyatu dunya îlla meta'ul ğurûr, heyata dunyayê nîne îlla temettu'ekî, yaşantiyekî ku meriv pê dixape û meriv pê ders û îbret negire, meriv tepe teqle dike û diçe. Ka baxalim divê çi? Erade xelqê alemê îrade dike ku enne dunya leyset îlla muheqqeratîn. Dunya nîne îlla muheqqeratîn minel umûrî. Îlla hinek îşnê heqîr in yanî değersiz in, bêqîmet in yanî. Weye ewan muheqqeratê umûra çi ye? El-le'bu, leystik. Leystika zarok e. Heta êvarê dileyzin, xanîka çêdikin, çi çêdikin, kopriya çêdikin, ereba çêdikin, êvarê tev xera dikin diçin malê. Welehwin. Dunya leystik e, welehwin, eğlence ye. Eğlenmiştir. Ferqa nabeyna le'b û lehwê heye zoran? Illa bi leysike lehwî jî eylenca pê eylenmiş dibin pê kêfa xwe dikin yanî bi malê dinyayê filan bê manê. Yani firqa wan tune. Wala le'b leysik e. Leysik jî pirî wî genel olarak yani kişi dünya de jî mer çiqa bişxule bişxule jî eger wexta ku mer heqê wî bi cî neyne ji me re sadece Wekî leysikekî mer ji xwe leyst û kar kir û xizmet kir û mer emrê Xwedê bi cî nanî, ji me re nanêka temamîlen diqede ya ew mal ji destê meriv dere û ya meriv dimire ew mal dimîne boşine ye yanî tu faydekî tê tune ye. Wekî leysika zarok e. Wehye ewan muheqqeratî umûra el-le'bu wel-lehwu wel-zînetu, sûs, cilmilê xweşik, xwarinê xweşik, xaniyê xweşik, wel we-tefaxuru, îftîxara bi mal bi ewlad, we-tekasuru, malên pir e, bînayên pir in, serwetan pir e filan, araziyên pir e ew a. Dunya avanan e. Ve emmel axiretu fema hiye illa umurun izam. Axiret nîne illa axiret îşnê heqirinin îşnê pir mezin in. Weye umurê axiretê ev in. El ezabu şedîd ji bo kafira re wel mexfîretu we ridwanullahî mexfîret û rîda Xwedê ye ji bo kê re ji bo mumînê. Île di xelqê alemê de ayetê kerîme de İnnemel hayatü dunya le'ibun ve lehvun ve tefâ kemeselî geythin e'cebel kuffâre. Ve şebbehe hâled dunya Xelqê alemê dunya ev e, le'b û lehw û zînet û tefaxur û tekasur e. Ev halê dunyayê xelqê alemê teşbîh dike bi çi? Ve sur'ete teqaddiya, ecele qedandina dunyayê ku dunya zû diqede, me'a qilletî cedwaha û ku fayda wê jî digel ku hindik e, di teşbîh dike halê dunyayê Ev mal e, ewlad e, eger zînetên eger çi ne, teşbîha wan dike bi çi? Bi nebatîn. Xalqê alemê teşbîha wan dike bi nebatekî yanî çandinîkî bi giyakî bi ziraetekî enbetehul gaythu baran wî şîn dike festewa ew ya nika tam tê kemala xwe wektehele diçe son bilindbûna xwe dirêjbûna xwe. وأعجب وأعجب به الكفار الجاحدون لنعمة الله. Tê ecêbkirinê di vî nebatê hanêka ew kafirê ku munkirê nîmetê Xwedê ne. De îca têne ecêbkirinê fîma rezeqehum wî mayê Xweda rizqê wan daye minel ğeythî ji baranê we nebatî ji nebatat pê ecêb dimînin têne pê ecêbkirinê. Febe'ese aleyhî Xaliq li ser wî nebatê dişîne. El-ahete afat dişîne, hace ew nebat hace hişk dibe, wesferre zer dibe, wesare digere hutamen ewan hewrikê erdê yanî piştî kayê mesirin hewrikê ku heywan meywan pêlê dike. Keve erdê ewsa dibin şikên yanî. Ya xalqê alemê uqûbeten lehum ala cuhûdihim. Ev yanêka jî îqab ji wan re li ser înkara wan û çi dikin ev yanêka ji Xweda nizanin şukr û nîmetê xaliqê xwe nakin a dibê dinya Çawa ev nebat tiştekî ku faydekî tê de neda, kesê jê menfîetê nedî, a ev dinya ku em heyat tê de derbas dikin, wexta ku îman û emelê salih tune be, wekî vî ziraetî ti faydekî, çi cedwakî ku ê jê bê faydalanmişkirinê tune ye. Lehum ala cuhudihim ke fehace wesferre wesare hutamen uqubeten lehum ala cuhudihim sedînkera wan kema fuîle çawa ku eynî bi vî awayî hatiye kirinê bi eshabil cenne bi eshabê cennetê ku dibê di sûrê Nûn de Ayetê de dibê çi? Dibê Inna belewnahum kema belewna ashabel cenneti iz aqsemu leyasrimunnaha musbihin fetafe aleyha taifun min rabbike faasbahat kesserîm. Di ayetê kerîme de sûrê Nûn de înşallah Xweda miyeser bike ew ê bê xelqê alemêk bê belayê Xwedê dayikê û çi bû ev ya nika Çûn nêhatin ku ewilî gotin em gazî feqîra nakin em ê herin bavê me miriye malê me dide xelqê em ê herin ji xwe re bişin bila kes pê nehise. Diçin ewilî dibê me cî winda kiriye paşê îca dibê dinêrin şebeq dibe dibe nêrin cî bûye ku tev xwe teala belayê dayê tev hiş kiriye qediye îca poşman dibin poşmanî çû menfîetê neda qediye çû. Êdî diya jî û eshabul cenneteynî sûreyê Kehf de jî Xelqê alemê de di wê derê de jî ewa dibê, Wadrib lehum metheleyni raculeynî dibê, Cealna li ehedihima cenneteyni û ziraetê ewa bû, ewa bû, ewa bû. Paşiya wî dibê kî ku tala belayekî dayê, feasbaha yuqellibu keffeyhi Îca destê xwe li qelabtin, yuqellibu keffeyhi ala ser wî mayê ku nefiqandiye wiha bûye, wiha bûye û tevekî bela dayê tev hişk bûye. Çi ye? Mêrik jê re hevalî got, û temam ena eqellu minke malen we weleda û tu jî tu dibê ez e'ezzu nefera û tu bijî cenneta min ewha ye wiha ye. Te nego maşallah. Te xwe tala jî belayê dayikê qediye çû cennetê. Te jî halê te jî qediye. Demekî ez wila ne mana begem kirina ha, bi mana şaşqintî ha, şaş dibin yanî. Mesel ku Rebbê alemê ewqa xweş dide wan û paşê ji wan distîne, hişk dike, diçe avana şaş dibin yanî ha. Fe'ecebe, e'ceb di wê de mana şaşbûn ha. Yanî dibin kî ev in daha tiştekî ku yanî ji cîhetê ji cîhetê xeyrê de talaba şerê dikin şer ji wan re tê ew a ji wan. Feqîle qîle gotiye el kuffar û ez zurra'u. Ve acebel kuffara nebatu yanî ziraetçiya. Ya hakikaten ziraetçî dimlerin e wele pir xweşik e, baş e, em ê tê de îsal parîkê em ê parîkêşê me bê serê me, em ê gelira me pir bibe, em ê parîkî filan bibin bêvan bibin. Çend dûrmekî de awa çêbibe elbetekî şaş dibin û heyrî dimînin û ê ça bikin. Salka nêka wê îsal çi bixwin, salka nêka çi tov bikin. Wexuriye musfarren nebatû musfarren hatiye xwendinê. Bi cem'ê hatiye xwendin. Xelqê alemê dibê kî dinya ev e. Dinya bêdeyer e, bêqîmet e. Pir li pey dinyayê nekevin. Ew tiştê ku hûn ê top bikin ya wê here hûn ê bimînin ya hûn ê herin ew bimîne. Yanî pir jê fayde hûn nabînin ama tişkî din heye. Sabiqû îlâ mağfiretin min rabbîkum ve cennetin arduhâ ke'ardis semâi vel ard u'iddet lillezîne âmenû billâhi ve rusulih zâlike fadlullâhi yu'tî men yeşâ vellâhu zul fadlil azîm. Xelqê alemê dibê kî sabiqû yarişê bikin. Yanî ji bo dinyayê yarişa bi hevdu re nekin. Balê min pir e, ez ji filan keso zengîntir bim, ez ji filan keso bêtir filan bibim, zariyên min ve jê wî bêtir bin, malê min jê wî bêtir be, bi viya yarişê nekin. Çimkî ev ya geçîcî ye, tev ji meriv tê stendinê, xwedî yekî dinê kayê. Ama sabiqû îlâ mağfiretin min rabbikum, ew mexfîreta ku ji terefê Rebbê we de ye, Xaliqê alemê ew ê mexfîretê dide mexlûqê ku ehlê îmanê be û ehlê emelê salih be, a ji bo wî mexfîretê û we cennetîn û ji bo wê cenneta ku erdûha fireya cennetê ke erdî semayî wel erdî yanî ji fireya erdê û tevî behra têkeve ser hev û fireya heft asîmana bikeve ser hev ew jî bi erdê ve em hevdû ve bidirûn bikine kêleka hevdû ji vana cennet bêtir e firetir e yanî mestir e. Tabî kî di vê cennetê de nayê tijekirinê Xwedê jî bol bol dide mexlûqê xwe. Ama evê cenneta jî bedawa nine, bedawa nine bê taet û bê îbadet nabe û cehenime jî bê sebeb nine, kes jî bê pere naçe cehenimê, her kes perê xwe dide diçe cehenimê. Uiddet hatiye muheyyakirinê, hazirkirinê, hazir e demekî, lillezîne âmenû billâhi ve rusûlihî, ji bo wanê ku îmanê bi Xweda û bi Pêxemberê Xweda aleyhîmusselâtu vesselam anîne, yanî îmana bi Xweda tiştê ku îman gerekiriye bi teva bi Pêxemberê Xweda û kitabê Xweda û bi şerîetê Pêxember a pê hatine îmanê pê anîne ji wan teva re ye. Zalike fadlullah, ev ya qenciya Xweda ye, ev mexfiret û ev cennet ku Xaliq dide, yanî sadece meriv bi îman û taet û îbadetê xwe denga viya nayê, ama qencî dike Xweda dide meriva ji bo ku meriv îmanê aniye û emelê salih kiriye. Wallahu Xweda Zul-Fadl Azîm xwediyê fadla mezin e. Fadla Xweda mezin e. Çiqa bide kê dide mane ji Xweda re engel tune ye. Çiqa jî bide dide û çiqa jî bide meriv pê razî ye û daha zêde jî dixwaze Rebbê me ye. Wî me çêkiriye em muhtacî wî ne çiqa bide me memnûn e. Sabiqû sari'û musari'etel musabiqîne li eqranihim fil midmarî. Ecele bikin wekî ecela musabiqîne ewanê ku yarişê dikin. Yarişê li eqranihim ji bo emsalê xwe re yarişê dikin. Fil midmarî di meydana yarişê de weya xwe de berê hazirlixî dikin. Xwarin didine wan, êm didine wan, ceh didine wan, zeyt yaxî dikin û filan bikin bêvan dikin ji bo ku çi bibin? Ji bo hespê wan ê qoşiya wan jê xelqê derbas bikin. Desari'û îlâ cennetîn. Ya Rabbî tu Musulmana me teva re nesîb kî. Cennetekî ku erduha fireya wê ke erdî semayî wel erdî. Wekî fireya erd û asîman e. Qale Suddî ke erdî seb'î semawatî wek fireya heft asîmana ye we seb'îl eradîne û heft qit'e erd û tevî denizê wî. We dukîre el erdu dûne tûlî, Xaliqê alemê gote firetiya cennetê ja erd û asîmane heft tebeq asîman û a erdê tevî çiyaya û deniza jî bikeve ser hev jê firetir e. Dûne tûlî behsa dirêjayiyê nekiriye. Çima? Lienne kulle ma lehu ardun ve tulun ew tiştê ku xwereya wî dirêjiya wî hebe fe inne ardehu eqellu min tulî xwereya wî ji dirêjiya wî hindiktir e. Fe îza wusife ardu bil bastetî bi xwerayî Urife enne tûlehu dirêjaya wî absetu we emedu. Ji fireyê daha genîştir e û daha de dirêjtir e. We yecuzu ewha jî dibe en yurade bil erdî ku dibê erduha ke erdî semaî yanî el basetu yanî fireya wî. Ke qewlî Teala Fezû duaîn erîd yanî wexta ku musîbetkî tê serê wan xwediyê duayê erîd yanî fire ji her terefî de dua dikin. Xelqê alemê Zemexşerî dibê kî Lemma heqere dunya we sexere emreha Wexta ku dunyayê heqîr kir ku le'bun lehwun zînetun tefaxurun tekasur we sexere emreha emrê wê çûçik kir ku ev dunya ku ev e wekî nebatekî ku baranê lê ke şîn bike û afatekî bê serê temamî bibe hûr hûr bibe û bibe çopa erdê a dunya wekî wê çopa erdê ye Xaliq got sexer emreha emrê çûçik kir. Wa emre al-axiretî, emrê axirtê jî mezin kir, Ba'athe îbadehu alel-musari'atî, Xwedê Teala îbadê xwe teşwîq kir li ser ecelekirina îla nîlî ma bi bal gîhaştina wî mayê ku we'ede we'd daye mîn zalîke ji wî emrê axiretê. Weye ew çi ye? El-mexfiretu, el-munciyetu, ew mexfireta ku meriv xelas dike min el-edabî şedîd, ev ya emrekî mezin e, en mezinatiya, en daha pir îhtiyaca meriv balê ve heye ku meriv ji agirê cehennemê xelas bibe, ji wî agirê ezîm. Û du Welfewzu biduxulil cennetî û xelasiya yanî gihîştandina fewza bi ketina cennetê ya di wekî Xaliqê alemê zalîke zalîke fadlullah zalîke fadlullah Ev ya el-mew'ûdû minel-mexfîretî wel-cenne, ev tiştê ku tê we'dedayînê, we'eddayînê, sozdayînê bi ehlê îmana bi Xweda û bi pêxemberê Xweda, evî sozê hanêka, fadlullahî etauhu, dayîna Xwedê ye îstîhqaq nine. Yu'tîhî men yeşa, Xweda dide ew kesê ku Xwedî Teala hez bike dide wan. Û hem ew kî ne? El-muminûne ê ku ehlê îmanê ne, Xwedê Teala hez dike, dide wan ev cenneta ku ji erd û asîmanan firetir û nîmetê wê bol, mikafatê wê bol, îstirheta wê bol, ev ya nika ji ehlê îmana bi Xweda û bi Resûlê Xweda ye. Ya Rabbî tu me jî ji wan însana bigerînî. Seyda, ez olan. Ez tişkî di vir de bêjim indî bira ders dixwazî bi eyev rabe. Ferqa nabeyna le'b û lehwê. وهنا يمكن القول إن الإقبال على الباطل هو اللعب أما الإعراض عن الحق فهو اللهو. Îkê ya ji te re وجاء في bêjin الفرق بين اللعب واللهو سيدا وجاء في الفرق بين اللعب واللهو أن اللهو هو صرف الهمم بما لا يحسن أن يصرف به. أبي اللهو. أما اللعب فهو طلب الفرح بما لا يحسن أن يطلب به. Divê kî le'bun la themerete lehu fehuve batilun ke le'bi subyanî. بلى. Ve lehvun dibê şeyin yefrahu bihil insanu feyulhihi ey yeşguluhu amma ya'nihi thumma yenqadi kema huve sami thumma yenqadi kullu tabi qada bi qada. Ferqa wî awa girtiye û min avêtiye vê dersa me ya keşafê heval dikarin lê binêrin dirêj dirêj li ser le'b û lehwê Xweda her diya ne bi manekî zikir kiriye her du jev ahîrîna le'b û lehw jev ahîrîne. Yani her yekî manekî wan ê ahîrî heye loma Rabbê alemê her diya jî aniye. Belê esabekum Allah lebê Pêşî de jî me got kî le'b le'ba yanî tiştekî ku bê semere ye, bê fêkî ye, fayde tê de tune wekî leyska zaroka, lehw jî ev e kî ku meriv xwe dixapîne, meriv zamanê xwe pê dide derbaskirinê boşine ye, yanî tiştekî faydekî semerekî nade meriv. Belê. Hevdu Belê lê ew li wî binêrin dirêj dirêj digre belê zona.